Pakde, Paman, saya duluan ya. Permisi, Iya, Neng. Assalamualaikum. Salam. Duduk. Ini Mas, ngopi sih Mas. Iya, Mak. Kopi hitam ya, Mak. Iya, beres. Mak, Pak Yusuf pesen kopi. Ayo buruan diladeni, jangan pakai lama. Kopinya yang paling enak ya, Mak. Maksud lu apa pakai Mbak Bibah. Kok sepi ya Mbak Bibah? Makanya buka jahitan tuh jangan di sini. Banyakan gaya sih. Nggak ada yang ngomong sama situ. Mulut-mulut sendiri. Aduh, Mbak Bibah. Pasar Kencing sekarang angker ya. Ada suara tapi nggak ada wujudnya. Sabar ya, Bu. Iya, Mbak Bibah. Jadi kios jahit toh? Iya, ini saya juga baru lihat ini, Matt. Boleh kakak, silakan kakak. Wiwi Taylornya yang mau jahit baju, jahit baru, pasang kancing baju boleh kakak. Langsung saja kakak. Enggak, Mbok. Mbak. Masnya mau jahit baju? Enggak, Mbak. Makasih. Kalau enggak, ngapain berhenti di depan kios saya? Terus tanya-tanya. Hmm? Nanya-nanya emang nggak boleh. Dasar aneh. Yang aneh itu kalian berdua. Itu kenapa? Bulu mata ditaruh di atas bibir. Kalau enggak ada kepentingan, hengkang. Ayo, Tok. Assalamualaikum, Debbie Ba, Bu Ani. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mbak Bibah, udah pada kenal. Ya kenal lah. Mereka kan juga pedagang di sini. Oh, kirain. Makanya gaul. Gis. Gak laku nih ye. Mari Mbak Bibah. Mari Mbak Bibah. Saya sudah data Bang Apoy. Ah, Dari Pasar Genjing sekitar 40 orang. ah, Dan untuk warga sekitarnya tambahnya 40 kakak. 40 kakak. Alhamdulillah. Terus yang buat pasar Mamon gimana? Oh belum tuh Bang. Oh ya udah, ntar saya telepon untung ya Jibaim ya. Iya Bang. Makasih. Sama-sama. Subscribe Jibaim. On the way. Assalamualaikum, Bang Apoy. Salam. Kambing. Kambing. Gimana? Maksud gue gimana? Kambing. Maksud gue kambingnya gimana? Gak ngerti-ngerti juga lu. Bikin emosi aja. Ya Allah, habis ngomong kambingnya ke anak buah anak. Alhamdulillah udah beres Bang Apoy. Udah sih Poy, percaya aja sama Wan Faruk. Lagi pula kali ini dia nih bawa jaminan. Tuh, ada 2 ekor. Maksud lu yang 2 itu kurbannya? Iya. Nomornya mana? Tinggal nomorin doang, gampang kok. Dikalungin aja Poy. Ikut saja udah gulung. Badannya gadang, rancak di landang. Emangnya aneh emo? Hah? Sapi maksudnya. Cabut, urusin kambing. Gua lagi malas bercanda sama lu. Iya. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Masya, ya, masya. Pak Yusuf, Mbak Bibah sudah? Kalau sudah, mari pulang bareng. Iya, boleh. Bu Ani, Bima, duluan ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mari Bu Ani ya. Bima. Bu Ani sebentar. Ada apa Bim? Ada yang mau saya tanyain tentang Habibah. Tentang apa? Sari. Dengar baik-baik. Kalau lo masih tetap mau jualan di sini, mulai sekarang lo harus ikutin aturan baru yang gua bikin. Ya tahu nggak? Sekarang Pasar Makmur dipegang Bang Rohmat. Tapi kalau lu nggak mau ikutin juga nggak apa-apa. Lu bisa cabut dari sini, tinggalin Pasar Makmur. Stop Pak Yusuf. Sepertinya ada penumpang gelap yang mau turun dari gerbong kebahagiaan kita. Pak Yusuf, terima kasih ya. Terima kasih untuk apa? Kasih. Terima kasih untuk tatapannya. Yakin aja Pak Yusuf, semua berawal dari mata yang menatap akan berakhir menjadi hati yang menetap. Mari Bu Ani. Ya Bu Ani, permisi ya. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam. Permisi ya Bu Le. Iya. Permisi Mbak. Mari. Iya. Ayo Pak De, Mak. Mampir dulu Pak Yusuf. Iya, Mak. Mak, Pak De, Paman saya duluan ya. Permisi, Iya, Neng. Assalamualaikum. Salam. Duduk. Ini Mas, ngopi sih Mas. Iya, Mak. Kopi hitam ya, Mak. Iya, beres. Mak, Pak Yusuf pesen kopi. Ayo buruan diladeni, jangan pakai lama. Kopinya yang paling enak ya, Mak. Maksud lu apa pakai ngomong begitu? Alah ya bener dong, wong pesan kopi ya sing enak. Pasti Bapak belain dia. Wah, Pak Dur, Dewi. permisi saya masuk dulu. Udah sono masuk. Ngapain lu lagian? Pak De ngopi. Ya. Keluar. Nangis ya. Keluar, keluar. Bang, masukin lagi, Bang. Masukin. Masukin semuanya, Bang. Kebok. Buruan. Neng Sari, kenapa nangis, Neng? Kenapa? Kalian teh siapa ini? Hah? Kenapa nyakitin Neng Sari? Kenapa jawab? Mat! Ayo naon itu, Mat? Hari ini gua ngelakuin penutupan warung Sari. Siapapun yang nggak bisa gua ajak kerjasama bisa out dari Pasar Makmur. Kurang ajar, Mat. Udah, Kang, udah, Kang. Tahan, tahan. Bawa, tarik, tarik, Bang. Beresin! Semua masukin semua. Kang, udah, Kang. Tenang, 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 tenang. Yusuf. Bule. Gimana tuh bule hari ini di pasar? Maksud kamu tanya kayak gitu apa, Tondo? Maksud Yanti, di pasar bule udah ada pelanggan belum? Lah kok kamu nanya kayak gitu sama bule? Ayo jelas.